Имам Малик бохуша, мазхӀаб да волуш Ӏелам стаг ву-кх, цуьнан жайна ду Муваттаъ бохуш. Оцу чохь ду иза. Абу Идрис Хавлани бохуша, элчан асхьабаш гина табиӀ ву. Цо дуьйцу, чӀогӀа хаза хьадис ду. دخلت, ша вахара бах, Дамаск чохь ду маьждиг дуй, оцу маьждиг чу вахара ша бах. Оцу ша маьждиг чу ваьлча, хиъна Ӏаш цхьа жима къонах вара бах. До того чӀогӀа вил къуьйсуш, сих-сиха вила а луш, шура санна кӀай цергаш йолуш, иштта Ӏаш вара бах и къонах. Ткъа цунна хьалха гена боцуш Ӏаш нах бара бах. Цара вовшийн шайн цхьа Ӏилман вопрос юкъа а довлий, цара къовсара бах, юха шайн юкъахь и къовсам баьлча, цуьнга хоттара бах, юха цо аьлларг дора бах. Къонах хӀара мила ву те бохуша, ша маьждиг чу ваьлла, иштта хьоьжуш вара ша бах. Ша хеттара бах, и мила ву аьлла. ТӀаккха шега элира бах, МуӀаз ибн Джабал, элчан асхьаб МуӀаз ма ву иза аьлла. Делан дуьхьа вуй элира бах, дера ву аьлла. Иштта цуьнга хьоьжуш Ӏийра ша бах. ЧӀогӀа хаза вара бах. Сих-сиха вил къежара бах. ТӀаккха ша хӀун до аьлча, ша дона хьалхе, юха шовш буьйсанна, хьалхе хьа а веана, оцу МуӀазица пайда оьцуш Ӏийр ву-кх ша аьлла, ша сих нахал хьалхе хьа веара бах Ӏуьйкъан хенахь. Ӏуьйра ламаза хьабаьхкина, хьабохуш ла уьш, ну, сих хьавеана-кх иза, кхин хьалхе хьавеана-кх. И ша хьавеача, МуӀаз ибн Джабал шел хьалха хьа а веана, ламаз деш вара бах, суннат ламазаш деш вара бах. ТӀаккха и вала а валийтина, иштта цунна хьалха шена тӀе а вахана, иштта голаш охьахиъна ша цуьнга элира бах. والله, элира ша бах цуьнга. Делах дуй ма бо ша. إني أحبك لله. Делан дуьхьа хьо дукха ма веза шена, элира ша бах цуьнга. Ша цуьнга и аьлча, цо шега элира бах. الله, элира бах. ТӀаккха ша элира бах. الله, элира бах. Делан дуьхьа дуй ма бо ша, хьо шена Делан дуьхьа дукха ма веза аьлла. Ша и аьлча, оцу ша кашбеш тӀе хьа а лаьцна, хьа а такхина, шега элира бах цо, أبشر, кхаъ бу хьуна, элира шега бах. ХӀун кхаъ бу, элира ша бах цуьнга. Шена Делан Элчано олуш хезна хьуна. ХӀун ду и? Дала аьлла аьлла, Делан Элчано дуьйцуш хезна хьуна шена. ХӀун ду и аьлла хаьттира ша. Дала аьлла-кх вай пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам: وجبت محبتي للمتحابين في, аьлла-кх. Дала бах Элчане, я Мухьаммад бах, шен дуьхьа вовшашка дукха безаш берш бац, уьш ша безаш бу хьуна аьлла. АллахӀ. وجبت محبتي للمتزاورين في, элира. Я Мухьаммад, дӀаалахь цаьрга, элира. Шен дуьхьа вовшашка тӀетӀабоьлхуш берш буй, зиярт деш, уьш а ша безаш бу алахь, элира. وجبت محبتي للمتباذلين في, элира. Шен дуьхьа вовшийн дона гӀо деш берш барий, сагӀа хӀума яларца, уьш а ша дукха безаш бу алахь цаьрга, элира. И хӀунда дуьйцу ахь? والمتجالسين في. Вовшийн Делан дуьхьа вовшах а кхетта, вай тахана ма-кхеттара, вовшах а кхетта, охьахевшина Ӏаш берг нах барий шен дуьхьа? ДӀаалахь цаьрга, я Мухьаммад, бах Дала, уьш а ша безаш бу алахь. Делан дуьхьа, кхин вай къа ца хьегча а, Делан дуьхьа вай вовшийн тӀетӀахахь, Делан дуьхьа вай вовшийн вовшах а кхетахь, Делан дуьхьа вай вовшийн дезаш хилахь, Делан дуьхьа вай вовшийн дона гуллахь, Делан дуьхьа вай вовшийн тӀетӀахахь, Делан дуьхьа вай вовшийн гӀо дахь. Дала дӀаелла-кх вай Элчано хӀун аьлла аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и нах безаш бу аьлла-кх. Дала шена везарг жуьжа чу кхуссур вуй? Дера вац. Оцу веза хилла волчу Дала ша декъал дойла вай. Дала вовшийн дезар лойла вай. والحمد لله رب العالمين.